ngasi sumahausa Sanaleibak Story Collection na mayamgidamak nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asigi maming na Moithem Touraga Mihatpi. Wari asibu thabirakpana Nungshi Haobijam. Thaina mamangai ngalingay matamda Mihatpung kauba khul ama leirami. Khul asi hanadi Narrator kaurambani. Adubu khul asida thungkiba mi amata hing na halaktabadagi khul adu Mihatpung haina kaunarami. Khul aduda nauna thunglaba mi amata hing na hankiba ngamkidabagi yamna maru oiba maramna. Khul aduda laibi kaubi nauna thunglaba mi singbo Moithem Touraga Mihatpi nupi ama leirami. Nongmagi numita thangnaba khundagi nupa anikak thabuk chathokluraga halakpada mamsilakpa matamduda lambida uzaw amana phaiduna leiba adu ubada nupa ani du makok hotuna kithikiram tauna sajawna hairaklami. Ngasidi soidredana lambi asi chatpa yadrabadi Mihatpung lomda leiba lambido adomda chatpa tabanine. Amu khombana sajaw aidi madugi khundu lalaga chatpa ngamoiko. Adu lalaga chatrabadi aikhoini lamhang asida sa kaina sahalasi hairiro. Sa kaina sabasu sab Mihatpungi mina hatpasu hatpa asida dum leirasiba. Sajaw matawgi wadu tabada pairapna matawda yenglaga nangsidiba aina kirasu nangna khara phagadra hairaga aingondagi nangna dum henjali tawriba. Ibo aidi kibada kamla kasi nikpada loirabane kaigumba khundu lalaga chatlabadi amang bachpa soire. Sajawna yare taningre lause ai mang thage asi haiduna sajawna amu khombabu chinglaga chatpa haurami. Adumakbu amu khombado pakhat manbana matawgi makutu phat kanduna ita adom chakumsi asida sum leirasi. Nang sidiba nupa man kidre heon thongna kana khangba Mihatpung du lalaga chatpada karisu tawdradi wai sangna yum yawdoribani. Itaw nangbo khundu lalaga chatlabadi yum yawbadi laayadana asi lamdam khamnung sawa pangbo oina thokanida. Itaw fattabada su khanganu kaidauke laina chandana sidrabadi aikhoi anina ahanbo oidawribani. Mihatpung lalaga chatpada kaisu tawdabase laose asi haiduna sajawna amu khombabu namdana chinglaga pukhirami. Makhoi anina asam lakpada Mihatpungi khunjin yoksilaklammi. Matamduda thauna phana mangda chatlamba sajawado chatpa khanglep lepkhirami. Matungda kirup inarakpa amu khombadu sajawna khanglep lelakpa aduda sajawda khangwai waisilami aduga kirup kaidore chatpa lebade. Sajaw amu khombana hairibadu tabada wadi haida mangda yengo haina makhutu ingit tawraklami. Matamduda amu khombasu matawna makhut thiliba domda yengthokluba matamda khangpre khangna hoima ngasidi nachagi aroibo oiredo asi haiduna amu khombado kina thak niktuna leirami. Sajaw so adumangai masadu pakhatpana wala ngagba ngamda thak niktuna leirami. Matamduda makhoi anigi mitmangda laibido makhutta singjang amada inai pungtei teiba makhai tapna thangduna laklibadu ubada nupa anidudi kimanbana amu khombadi amangba chitpa haibadu oirami. Sajawna koino manamside thinamnida ita aidi pakhat manana amangba chile nangsidiba matangsida nate aikhoini nupi asina yoksilakjingai chelhubana phani hewani kamaina chendoribano aidi somda amangba siga gaiga adu aidi nang lehoro aidi chele. Asi haiduna sajawdo matawdu hundoklamlaga hauthadana chenkhirami. Amu khomba matawna mabu hundoklamlaga chenkhiba adu ubada peri tawduna ita asi haiduna amu khomba masado lengbasu yada chenkhiba matawdu amuk yeng singjang paiduna lakliba nupiduda kina amuk yeng tawduna upai leita peri tawduna leirami. Laibisu tabli asam lakpana amu khombagi manak yoksilaklammi. Matamduda amu khombadu kapli makhut lonaduna aigi thawaidadi lobigano ai nangna haiba makhai loina injake
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯖꯧꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯄꯪꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯇꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯠꯄꯤꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯆꯥꯡꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯅꯦ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯗꯧꯅ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯖꯧꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯣ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣꯕ ꯍꯥ 이베마 나붕부 컵라노 나붕기 분시세 하갈락보다 ngairi hingdobu yamna wali waragono 이베마 나붕부 컵라노 아이기 와세 따다비 헥 젠크라바 아이기 콧다 빠이바 싱장가시나 아이디 헥 달랑락가다바니 와두 따바다 사자우 젠게 떠람바도 짭립라가 tabna laibirom da mamaidu onsilaklami aduga makhut ani do lonaduna ibema nabungi thawaidani lobigano nangna taw haiba makai nabungna loina tawjake aina pairiba singjangse maya yaudabani yengzautu asi haiduna laibi makhutta pairiba singjangdo sajaugi makhong tamna langsilami sajau jo singjang adu tap lakhatuna yengluba matamdadi maya yauramdaba aduda pakhatpa adu khara hantharaga hoine asidi maya yaudine aidi ngasai nangna inaiga tairaga tholakpaduda kayadi pakhalure aduba hausikti pakhatraba natro hausikpudi pakhatre laibi sajauna pakhatre hairakpa aduda khara luthaba khonjalda ibong mafam asida mi halibase aina nate ha adudi kanana nate nangi se singjang na hatpa yaroi khangdana tetha sanaraga hat ki khaliraba nate aina haisi amta takho asi haidana laibi do sajau gi manak tamna changsin gi tawrami aduba sajau laibi na haiba do tada khonjal kana ai bong ta kanbiyo mi hat pi nei ba hat tawre ai bong ta kanbiyo ibong aina haisi amta takhoba asi haidana laibi so sajau bu lauduna kana khamlami aduba sajau laibi na haiba do tada mana thokpa ama adumak lauraga koisen chen baduda laibi machinda tapna
Kanarare sidi singjanga sina makokta panaba thomlage asi haiduna laibi sauna singjanga duna sajau tamna langkirami adubu laibak phaba haigadra sajau gi makokta di pandabi mananganda duplauna palami sajau singjanga duna thomlakpagi chaina ne karine pakhatpaga kariga punsin khiduna wakhan manglaga laimaida haithakirami laibi sumadu ubada pakhatuna hatho sensilaktuna asi bong sirazalo asi haiduna laibi makhut aduna sajaugi manaton mayada thangjinduna yenglami matamduda sor phawbadi honbaduda siba phawbadi sijine masi wakhan manglinga sida chinglaga oina puhobuna pharani asi haiduna laibi masado ngamboi ngamdaboy wakhan manglaga tariba sajaugi masado laimaida chinglaga purami asomdana amu khombado amang sangla changlaga masado ningthina amangba mayamdu taithok thoraklami adubu mapi adudi lawthokpa nattabanina unana haifet taithokpanina manamdi adum chelami aduna haifet sugatlaga manamside isagi oijarasu amangba manamnina haidi hainakidrada hoida migi sunatabasibu isagi sibu hainadrasu khangba haidoni amu khomba ngang duna tholakpada laibi leiramdabaduda ingangakna singjang paibi mihatpi leisabi duna kaijakraba aibu ma leitring asida chelhobana fagadaba malida asi haidana amu khombado mafamdo thadokduna chenge khanna matik ama chelakpada laptakna laibi na sajauba chinglaga purakliba do ubada mayek seng phatana uba aduda amu khomba makona mamita noiduna koi noina uriba matawsiba asi haiduna suktoklaga munna yengduna leirami khara naksilakpadadi mayek sengna uraba adudadi makalabada thak nikre oima ai ngasidi siba soidredana aibu karomdana chendoriba sibo asi khana amu khombado mamai olaga chenge tawrami adu maklab adu thak nikmanbana chenba ngamdana adumak thak niklaga tumina leplaga leirami ngai haki tongdadi laibi su ngamboi ngamdaboy sajaubu chingdana purakpana amu khombana thak nikna lepliba adugi manak yoksilaktuna amu khombana leiriba phibamdu ubada ingangakna ibong kaino tawriba phibamdubo ibema nabungdadi harpigano nabungne nangna taw haiba khudima loina tawjage nabungi thawaidadi kanbiyu ibong kaino hairibadabo ngasaidagi aina hatlo hairamaktada hatpino haisibo siningbana loirabra khangde kaide sijaningri aigi itawsu nangna hatlaga purakpa aduda pakhat mandana haibane laibi amu khombagi wadu tabada wakhan manglaga tariba sajauda haifet yenglaga machindu khajik chinglaga ibungi itawse sidribane थाजद्रगा येंगो सोर होलिबने अमु खोंबा लाइबीना हाइरिबा वादु ताबदा तादुना लेरिबा साजौगी मनाक्ता हाथु चेंसिंदुना मतावगी मनातोन मयादा चंगसिल्लगा मखुतु थांगसिल्लगा येंगलमी इतावसिदि सीद्रिने अदुगा कमदौना इबोंगी इतावसे मखोन यामना थोएना अइना सिंगजंगसिना थोमदतपने फरे asida kuina leiba yarai khunja sing thoraklabadi nakhoi ani hinglaroi lotpham amale aduda oina lolrasi hoise itaukse samaina puba yaroi ibani na samlaga thanglasi asi haiduna makhoi ani na samduna sajaubu puduna sang amagi manak tamna taha chatkirami ngai haki tungda ikan kanadana khunja khara tholaktuna khul adugi khul ningthau adugida punna phamlami matamduda khulngi ningthau aduna mayamduda onsilaga ngasigi pali tariba nakhoi khudingna khulngi akoiba asida chatuna laibi haido phangnaba thigadabani mana moithem tawduna khulsida thunglaba mi khuding phajinduna hatpadagi khulse atopa khulna kinadana aikhoi mayamsi atopaga samnaba ngamtre achauna khura luribade
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯍꯩꯕꯤꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯊꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯊꯤꯕꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯗꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯔꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯗꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯣ ꯑꯃꯨꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯇꯍꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯁꯥꯖꯧꯃꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗꯣ ꯇꯍꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯀꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ
Tondangna hairikliba waduda kaisu aruba wafam yaudaba aduda mama anido sor sangna hondoklaga aidi kayadi pakhalure asigi oire sajaugi mamana atomba nangi pau khutam sidiba kaisu leitaba wadogi imadi kayada wakhalse ayarure ima ine lambido thinglabanina aikhoita so hoina fauraga laktoribase mihat lekai dudane sajaugi mamana ha kari haiba asi haiduna sajaugi mamado wakhan manglaga leimaida haithakirami madu ubada amu khombagi mamaga masanapa tondangana wakhal tanaba kanna laikatnarami asomdana laibina moithem tawduna magi makol aduda changlaklaba matamdadi surung adugi manungda saru sarang ngakta leiramba aduda amu khomba laibi da kina pakhatna yenglaklami madu ubada laibi do sakfam honglaga laibi aigi langda thuraba nakhoi anidi ngasidi aroiba haibado oiba tarido amu khomba laibi na hairakliba wadu tabada matawu pop langna thadaduna ida natawu warogunuko asi haiduna amu khombado mamai leiduna mafamdu thadokuna chenkhi ki tawrami matamda laibi do thausadana adumang noklaga mafam asibu thadokuna chenba ngamgani hairabadi chenjaune amu khomba laibi na hairibadu tada surung adugi mapala chenthoke tawbada sakudaba sakti amana thattuna leibadawna nanthokpa ngamlamde tawriba matawduda amu khomba pakhatna laibi romda mamai do selaktuna icha nabungna khoiramduna haijari nabungi thawaidadi lobigano nabung khoiramduna haijari asi haiduna amu khomba upai leita khuru khuda kullaga laibi da mabu hatpi da naba haijarami madu uraga laibi di khakna pena nokjarami tanja aduda sajau su wakhan manglubadagi wakhan laktuna ipa pakhana akoiba da yenglakpa matamdadi matang na tawriba do ubada masu pakhana ito aikhoi ni thawai kanjanaba mafok masi thadokuna chengkrasi amu khombana ito ngasidi nangi agi aroiba haibado oirani mafam masi thadokuna chenaba lambi amata leitre sajau matawna hairiba adu thajadraduna mafam adudagi nanthokuna chenabani haina surung adugi mapanda chenthoke haina tawrami adumakbu mamangda amu khombada tawkhiba adugumna karigumba amana thachindana leibadawna surung adugi wangmada thongnaba hotnaba adungamlamde asumna upai leita makhoi anido surung aduda siba ngaina lenba haibadu tarami makhoi anina tumina tasinduna famliba adu ubada laibi makhoi anido silaga ibungani nakhoi so karigidamakta aina khulda sanglakpa mi singse hatlibano haina khalamgani maramdo ai sengna haige sidawraba nakhoi anibu kari so khangandana hatpadi ai pamde asi haiduna laibi yamna tapna matam kharagi mamangda khunja miyamna mahaki mama adubu laiwa tinwa laitin sanabini haiduna mayam changduna surung aduda hatkhiba adu tamlaklami wari du tarubada sajauna yamna ngakna ibema nahaki ima hatpa khunja miyam bu hatke haida khula asida thonglaba mi oina haliba asibu karigino hatawbadi khunja miyam sinatra tadana hairibada yamna chame hatham thokpadi khunja miyamni adubu aina tawriba asidi leikidraba imagi thawaido amuk hingatnabani aduna imagi masada amuk phawba thengkida asengba iyawa haksang adu khaktana laithawasigi sarel changadoribani laibi na hairakliba wada tabada sajau amadi amuk khombadu pakhatpana loirami matamdada laibi na isisina noklaga ibungani pakhatpikino ibungani gi oinadi nachalna ibungani bu khudak asida hatpikiroi
hayeng hangchitki lakliba thasi asida aroiba sarel chanbane maduda ibung anigi aroiba oidoribane laibi na hairatliba waduna hena kiduna nupa anido upai leita yengnaraga ahing ado wana lenba tarami mathangi ayukta amuk khombagi manaw nupa migi laikidaba thauba ado mihat laikai da chatkani haina sem sarami madu ubada mama ibema aduna pakhatna image tomba kaina nana tawriba adu boha nayamba adu su halaktre nang so amu halaktrabadi imadi kari oigani ima tasawnam khom khangdana mangkhraga mana oina karamna tumina leithokani ai khul adu chatuna tasobu thirugani imagi ibungo nang so amuk chatkhraga halaktrabadi imadi kari oini nangbu imana hairiba se amukta yauda nangbu mafam aduda chatkhraga ima nachabu ngakpiyo ai iyambagi khungu lirugani mana oi ama leina leina iyambana lamangnaba yarai asi haiduna thauba mamana khamba yada mayambung thibani haina chatkirami machasu khamba yadana chakhiba aduda amuk khombagi mamado upai leita macha ani bu kau kauduna kaplaga lehawrami asomdana surung manungda upai leita napa ani dusu utubi sadana sibagi matam ngaiduna lelami matamda asum hawkibana namit lekhalakpa matamda thaubado mihat lekai adugi khonjinda thunglami mahak lakpa ubada ahal amana ipa pakhana ibungo nangbu khulsida kaidoba lakpano maram leitrabadi yamna thuna khulsi thadokduna chakro khura ai mafam masida aigi iyambabu thiba laklibane asi haiduna thaubana mayambungna chatkibadagi halakpagi lambi thingduna mayumda halaktaba amadi khul asida soidana changlamgani haina tamlami madu tabada ahal aduna nongaitana ibungo nayambung adudi mihatpi aduna soidana halamlagani kanararoi nangsu siningdrabadi khulse thadokduna hankro kaino haisibu khura nadi mihatpi adugi leifum khangdabra khanglabasu karibu tawba ngamlugani asi haiduna ahal aduna laibigi tawba ngamba adu tamlami madu tabada thauba hena nuksa thina khura na mafam adu khanglabadi mafam adu karomdano haibado nachada amukta takpiyo karino hairibasibo nangi sibu nangsu siningdana mafam adu da chatki hairibra nati khura nachagi maisi chamabane mun amukta yengbiyo nachadi kanagi laitin amata changba janate aduna mafam adu da changduna laibak chang amukta yengjaduna iyambabusu kanba ngambra yengjaruge tawbane hoine chummine aini ngasai makhaibu wakhanbu tawrude phare mafamdu khura takpirake asi haiduna ahal aduna surung adugi lambi taklami surung adugi lambi khanglabada thaubasu surung adomda laktuna surung adugi manungda changlaklami kana amatana changba ngamdaba surung aduna mahakna changlakpada ubada laibi kitang dingaklami adubu thaubagi maithong ubada momon haife noktuna ima nachana wana honajabase mahai charamdaisida nachagi lambi pumba mangkhre nachabu warogano thauba wala ngangda laibi gi masam paiduna chinglaga puge tawrami madu ubada amu khombana manaw do silaga adomba ngaikho iyamagi wase amta takho nupi adubu mapalda puthokhino tasobu ngawrbo tasobu hatnaba tawriba nupi asibu kanba pamlibasibo achamba haibase akanba singtana semba aranba wayeni asonba ikhoigidi achamba haibado amuk hana phanglaroi mihat binangna so achamba pamliba law nangbu khunja miya mamangda achamba do karino haiba takhanki amuk khoma manaw nupagi wadu tabada khonjal kalapna iyambagi atomba nang aina hariba wase munna taso asi haiduna thauba mayambungda wararok tawna yenglaklami adubu matamduda sajauna tapna thauba
ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯏꯆꯜ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯔꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ngasi haiba namit asidagi mi hatana mayam gasu samnadana hingba ngamba oijaro la akhoi jo halasi asi haiduna sajauna tinglaga amu khomba machin manau du puthokirami makoi ahum da thokrabada laibi matom ta pendana kapchaduna makutta haijang ama paiduna mabukta kanna thinjin kirami asomdana surung adudagi tholaklaba tungda amu khomba amadi sajau makhoi anina khunja miyamda makhoina tawkhiba asoiba aduna miyoi kayagi punsi mangba adu tamjaduna matungda achum aral thidana mibu sibagi charak hekta pibidana ba haijarami asum tawna namit adugi tungdagi khul aduda Mihatpi laibigi mafamda takhiba awaba adu wari naduna aranba tawdana ba hainarami